Сизесме уазриятны, кирингілік Фейсбукка кірсен кирингілік қазір бүтінігізін мені ашылай осалайтып қарғы сизем аны кімдер елмая мақсус шоным үшін айтам, бік көптен бұтырда өлі берім, бізге әзірет еркін әрге керек. Мені қорағыз башқа милетлерге, олар бит қоңырып тұрмайлар ойлап, нешік рус тілін соқлап қалаға, нешік яхуд тілін соқлап қалаға, нешік олар еркін ижат етелер. Дөнья күләм ниндейдер ізләнішлер олып барады. Ізлейлер, ел ғашалар, маңалар, сүгәлер, тағы алға таба ізлейлер ниндейдер тупикка келіп кірәлі. Тупикка келіп кірген кішіндер кішілік үшін бік зор файдасы бұла, чүнки арттан келгендерге ол кішкіра. Мында бармағыз, мында бір ниндей қызығай бірді юқ, башқа ел білен кетегіз. Бұ да бік зор файда. Әбіз мұтырабыз мені, кешегіз мені, немі, Тұрған бейінге тұрғанбыз біз. Онда бірінші жақтан тұрғанбыз да біз. Бірінші дармонға тұрғанбыз да. Шоны жеріне қорқамыз. Әм біз бек кейірінке. Сізесіне, сізесіне өзіғиятыны. Кейірінкілік, Фейсбукта кірсен кейірінкілік. Бүтін күшіні қашын жиыр алған. Я не знаю, я не крупный специалист в области эстрады, музыки. Но то, что сегодня наша эстрада татарская, я с этим уровнем согласиться. Жалмайық, еркінәйік, тирен бір сулы шалық, бейік, ізләнік, елғышық. Білесіз мі, бұ еркіннік нендейдір құрбан тәлемейді. Бәлкі біз елғышабыздыр. Лекен бұ да бік зор файда, біз сізге қышқырашақпыз. Біз елғыштық, мұнда бармағыз. Лекен біз нендейдір іш ішлейбіз. Біз қорықмейбіз. Ол біш қаракетіні тошларға. Ол Биш жырны ұнытырға, яңаша нендедір юл үзілерге. Әлбәтті, бәлкі біз елғышырбыз. Лекен біз қоядыр, бәріп шығырға тірішабыз.